fueron nomás. Otros no hay. Una vez dejé mis zapatos, así estaba en la fogata vos, con los entierros, se me... Quemó la punta, vos. Va, yo en esa onda de legendarios, ¿verdad vos? Llevaba mi sleeping bien empapado, hicieron fogata. Lo pego, mira vos. Ah, no. Se derritió esa onda. ¿Ya está tranquilo, pues? Venía estresado el Puki. Los cerritos son para desestresarse. No, va. Está la humedad arriba, mucha hambre. ¿Quieren venir? Los esperamos. Al party. Seguido, La otra vez iba para Guastatoya, ¿verdad vos? Ajá. Y íbamos con un cuate y digo, mano, mira, yo ya no aguanto el sueño, dale vos, maneja. Simón, me dijo. Me paso yo al sillón del copiloto, ¿verdad vos? Y me pongo así, ¿no? Cuando siento que se me sube esa onda. Y no me podía mover. Y aquel solo miraba que yo no podía hacer nada, ¿verdad vos? Y la última, ¿cuál? Visita. Güey, no. ¿Lo querés decir? Tranquilo, pues.